Noswaith dda a chroeso i sesiynau adolygu Calam Cymru. Bydd y sesiwn yma yn canolbwyntio ar Ffrangeg lefel A a chael ei redeg gan Madam Griffiths o Ysgol Gyfun Cwm Rhymni. Bydd y sesiwn yn para tua 45 munud lle bydd yr athrawes yn mynd trwy'r cynnwys perthnasol. Os oes gennych unrhyw gwestiwn, defnyddiwch yr adran holi ac ymateb, a byddwn yn ymdrechu i ateb eich cwestiwn cyn gyntaf â phosib. Bydd y sesiwn yn cael ei recordio, gyda'r recordiad a'r adnoddau perthnasol yn cael ei uwchlwytho ar wefan e-sgol o dan adran Calam Cymru. Bonsoir. Bonsoir et bienvenue. Croeso i sesiwn 2 ar gyfer adolygu Ffrangeg lefel A. Bydd y sesiwn yma yn canolbwyntio ar baratoi ar gyfer y cwestiynau darllen yn yr arholiad 14. Les objectifs. Réviser les mots interrogatifs. Comprendre les questions. Trouver les réponses et répondre aux questions. Felly, yn y sesiwn yma, rydyn ni'n mynd i edrych ar adolygu gofyn eiriau sydd yn holl bwysig i chi ddeall y cwestiynau. Yna, rydyn ni'n mynd i edrych ar enghraifft o gwestiwn a sicrhau eich bod chi'n deall y cwestiynau. Byddwn ni wedyn yn symud ymlaen i weld sut ydych chi'n gallu ddod o hyd i'r atebion yn y darn darllen, ac yna pa fath o atebion fe gewch chi roi i ateb pob cwestiwn unigol. Alors, on continue. Les mots interrogatifs. Qu'est-ce que c'est? Os ydych chi'n cofio beth yw ystyr les mots interrogatifs ac rydych wedi ymuno ar y sesiwn fyw, ysgrifennwch eich ateb yn y blwch holiau ateb. Os na, mae croeso i chi stopio'r recordiad i feddwl am eiliad. Oui, c'est ça. Les mots interrogatifs, ce sont gofyn eiriau. Quel est le sens? Quand? Unwaith eto, os ydych chi'n gwylio'r recordiad yn fyw, ysgrifennwch yr ystyr ar gyfer pob gofyn air yn y blwch holiau ateb. Os na, mae'n syniad i chi i stopio'r recordiad i feddwl am eiliad am ystyr. Pourquoi? Qu'est-ce que ou que? Quel, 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 quel. Comment? Qui? À quelle heure? Où? Qu'est-ce qui? D'où? Combien de temps? Combien ou combien de? Est-ce que vous avez trouvé le sens? Très bien. Voilà, on continue. Maintenant, les mots interrogatifs avec le sens en gallois. Quand? Pryd. Pourquoi? Pam. Quel? Quel?
cel, pa neu beth. Ydych chi'n cofio pam mae 'na gwahanol ffurf fan hyn ar gyfer cel? Oui, c'est correct. Masculin, féminin et les mots pluriels. Très bien. Felly cofiwch, defnyddio cel ar gyfer geiriau unigol sydd yn wrywaidd, cel avec E-L-L-E à la fin, gyda'r geiriau unigol benywaidd, cel avec E-L-S à la fin, gyda'r geiriau lluosog sydd hefyd yn wrywaidd, et cel avec E-L-L-E-S gyda geiriau lluosog sydd hefyd yn fenywaidd. Qui, pourquoi? À quelle heure? Am faint o gloch? Où, ble? Qu'est-ce que ou que? Beth. Combien de temps? Faint o amser. Qu'est-ce qui? Beth. Comment? Sut? Neu beth. D'où? O le. Cofiwch, d'où, mae gyda chi ddau air wedi cyfuno, de plus ou. D apostrophe ou, o le. Et finalement, combien ou combien de? Faint o sawl, a faint o rhywbeth. Les mots interrogatifs sont très importants. Cofiwch, mae'r geiriau yma yn bwysig dros ben, achos rhaid i chi wedi bod yn defnyddio nhw ers eich gwersi blwyddyn saith, ond maen nhw'n hynod bwysig wrth i chi ateb cwestiynau yn y tasgau darllen, yn enwedig yn y das darllen lle mae yna gwestiynau a mae rhaid i chi ateb yn Ffrangeg a nid ticio blwch neu llenwi bylchau, neu dewis yr atebion cywir. Maintenant, on va pratiquer un petit peu. Regardez les questions et quel est le bon mot de question? Numéro 1. Blanc, la fille est-elle triste? Quel est le bon mot de question? Unwaith eto, os ydych chi'n gwylio'n fyw, teipiwch eich ateb yn y blwch holi ac ateb. Os ydych chi'n gwylio'r recordiad, cymerwch eiliad i stopio'r recordiad i feddwl am y gofyn air sydd i fynd mewn. Oui, très bien, c'est ça. Ok, regardez les questions pour commencer. Ok. Il y a 9 questions. On continue. Numéro 1 encore. Quel est le mot de question ici? La fille est-elle triste? Qu'est-ce que c'est triste? C'est comme le gallois. Oui, c'est comme le gallois. Très bien. Donc, la réponse. Pourquoi la fille est-elle triste? Cofiwch, y cwestiwn hefyd, yn y trydydd person unigol, mae'r ferf a'r goddrych, hynny yw y person sydd yn gwneud y gweithgaredd wedi cael ei troi rownd. Pourquoi la fille est-elle triste? Très bien. Numéro 2. Blanc, c'est passé en France hier. Très bien. Qu'est-ce qui s'est passé en France hier? Qu'est-ce qui s'est passé? Yn gwestiwn bwysig iawn. Qu'est-ce qui s'est passé? Beth ddigwyddodd? Felly mae'r beth fan hyn yw goddrwch y ferf. Felly yn lle cael qu'est-ce que, achos ar ôl qu'est-ce que rydych chi'n cael goddrwch fel qu'est-ce que tu, qu'est-ce que vous, qu'est-ce qu'il, qu'est-ce qu'elle. Ici, qu'est-ce qui s'est passé? Beth ddigwyddodd? C'est une question importante. Très bien. Maintenant, on continue. Numéro 3. Blanc était le rôle de la personne
pendant la guerre. Dylech adnabod guerre o'ch astudiaethau. Très bien. Quel était le rôle de la personne pendant la guerre? Quel, masculin, singulier, parce que on utilise quel avec le rôle. Très bien. Numéro 4. Blanc s'étend que le projet a été un succès. Quel est le mot de question? Très bien. Comment sait-on que le projet a été un succès? Sut ydyn ni'n gwybod? Comment? Très bien. Numéro 3. Quel est le rôle? Beth oedd y rôle? Numéro 2. Qu'est-ce qui s'est passé? Beth ddigwyddodd? Numéro 1. Pourquoi la fille? Pam yw'r ferch? Bien, on continue. Numéro 5. Numéro 5. Quelle heure est-il? Oui, c'est ça. Quelle heure est-il? Beth ddigwyddodd? Pardon. Quelle heure est-il? Faint o gloch yw hi? Numéro 6. Qu'est-ce qui est arrivé? Beth ddigwyddodd? Numéro 7. Qu'est-ce que les gens ont réussi à faire hier? Beth lwyddodd y bobl I wneud ddoe? Qu'est-ce que? Numéro 6. Qu'est-ce qui est arrivé? Encore, est arrivé, c'est passé. Le même sens. Beth ddigwyddodd? Numéro 8. Quand ou comment avait-il découvert la vérité? Felly, pryd neu sut? Numéro 9. Depuis. Depuis combien de temps es-tu en France? Ers faint o amser wyt ti yn Ffrainc? Très bien. Bien. Donc, les mots de question sont très, très importants. Maintenant, on continue. Felly nawr, rydyn ni'n mynd I edrych ar ffordd o helpu chi daclo'r cwestiwn lle mae rhaid I chi ateb yn Ffrangeg. La lecture, le succès en 10 étapes. Felly o flaen chi nawr, rydych chi'n mynd I weld rhestr wirio sydd yn gallu helpu chi ddilyn camau penodol I fynd trwy'r cwestiwn yma ar y papur darllen. Numéro 1. Darllenwch gyfarwyddiadau'r cwestiwn yn ofalus. Ydych chi'n deall beth sydd angen I chi wneud? Numéro 2. Darllenwch drwy'r darn I sicrhau eich bod yn deall y prif negeseuon a'r thema. Numéro 3. Nawr, edrychwch ar y cwestiynau. Edrychwch I weld sawl marc sydd ar gyfer pob cwestiwn unigol. Numéro 4. Oes angen mwy nag un ateb ar gyfer y cwestiwn. Hynny yw, y cwestiynau unigol. Numéro 5. Gwiriwch eich bod yn deall pob cwestiwn. Pa fath o ateb sydd angen arnoch? Dyma lle bydd y gofyn eiriau yn bwysig iawn. Wrthych chi benderfynu y fath o ateb sydd angen. Enghraifft, oes angen flwyddyn, oes angen berf, oes angen frawddeg llawn ac ati. Numéro 6. Darllenwch y darn eto, ond yn fanwl y tro yma. Hynny yw, darllenwch yn ofalus I sicrhau eich bod chi'n deall y darn. Numéro 7.
Gweithiwch allan lle mae pob ateb yn y darn ac ysgrifennwch lythyren y cwestiwn ar ei bwys. Nawr, mae hynny'n bwysig iawn i sicrhau eich bod chi'n gallu dod o hyd i leoliad bob ateb yn y cwestiwn. Cofiwch, mi fydd yr atebion yn nhrefn y cwestiynau. Numéro 8. Darllenwch y darn eto i weld os ydych wedi dod o hyd i bob ateb. Cofiwch fydd angen dod i gasgliad ar gyfer rhai atebion. Numéro 9. Atebwch y cwestiynau yn Ffrangeg. Numéro 10. Cofiwch wirio eich Ffrangeg ym mhob ateb, ac mae hynny'n holl bwysig. Maintenant, cyngor ar gyfer ateb y cwestiynau. O ran addasu iaith mwyn ateb cwestiwn yn Ffrangeg, gallwch gymryd y camau canlynol i'ch helpu. Addasu iaith o'r person cyntaf i'r trydydd person. Enghraifft, par exemple, je crois, ça c'est la première personne. Il croit, la troisième personne. Neu mon a son. Ateb gan ddefnyddio enw yn lle berf. Neu fel arall, par exemple, parce qu'il pleut, achos mae'n bwrw glaw, i à cause de la pluie, oherwydd y glaw. Felly, on a changé il pleut, le verbe, au nom, la pluie. Defnyddio berf enw yn lle berf wedi y rhedeg. Par exemple, elle ira, bydd hi'n mynd. Elle voudrait aller, hoffa hi fynd. Et maintenant, ychydig o gyngor ar gyfer adolygu eu hunan wrth chi baratoi ar gyfer y tasgau darllen. Adolygwch y canlynol yn benodol. Geirfa berthnasol i bob thema allweddol. Hynny yw, newch yn siŵr bod chi'n edrych ar y themau rydych chi wedi bod yn astudio ar gyfer lefel A, a newch yn siŵr eich wrthych chi adolygu eich bod chi'n creu map meddwl enghraifft, neu cardiau fflach, neu restr o eirfa sydd yn berthnasol i bob thema allweddol. Mae'n syniad wrthych chi daclo gyn bapurau, neu wrthych chi gwneud ymchwil, neu wrthych chi ymarfer cwestiynau, neu cwestiynau darllen, neu cwestiynau gwrando yn y dosbarth gyda'ch athro neu athrawes, i chi sicrhau eich bod chi'n cofnodi geirfa ac i ddysgu'r geirfa yn ofalus. Dysgwch ac adolygwch geirfa sylfaenol a chyffredinol. Par exemple, rhifau, yr amser ac ati. Geirfa gyferbyniol. Par exemple, beaucoup de, peu de. Felly geiriau sydd gyda y gwrthwyneb. Augmenter, diminuer. Achos mae'r berfau yma, mae'r geirfa yma yn gallu eich helpu i amrywio ar hyn chi'n ateb yn eich cwestiynau. Geiriau cwestiwn. On vient de reviser les mots de question. Pourquoi, qui, que, quel, qu'est-ce que, etc. Berfau sydd yn y ffurf orchmynol. Dyma'r rhain sydd yn cael eu defnyddio yn y cyfarwyddiadau cwestiwn. Par exemple, écouter, faites correspondre, nommer. Mae'n syniad i chi edrych ar gyn-bapurau i weld y fath o gyfarwyddiadau cwestiwn sydd yn dod yn rheolaidd. Wnewch yn siŵr ei bod chi'n dysgu rhain i hefyd. Chez vous. Yn ogystal ag adolygu geirfa, beth am ddarllen bapurau newydd?
neu cylchgronau, neu erthyglau yn Ffrangeg ar-lein I helpu chi. Does dim angen I chi ddeall popeth yr ydych yn darllen, ond mae'n syniad I chi ddarllen pethau chydig o weithiau I weld beth rydych chi yn gallu deall, ac yna chofnodwch geirfa ddefnyddiol enghraifft. Maintenant, regardons un exemple d'une question. Mae'r cwestiwn rydyn ni'n mynd I edrych arno yn dod o'r deunyddiau asesu enghreifftiol ar gyfer lefel A Ffrangeg gan Cybac. Donc, on continue avec les objectifs, comprendre les questions. Nawr, cofiwch be wedyn ni ynglyn â bwysig I ddeall cyfrwyddiadau'r cwestiwn ac I ddarllen pan edrychwn ni ar y rhestr wirio I ddarllen y gyfrwyddiadau yn ofalus. Ici, lisez le texte, la vie quotidienne sur l'occupation, puis répondez aux questions suivantes en français. Nawr, dyma thema'r darn. Bydd hyn yn eich helpu I gofio'r fath o eirfa I ddisgwyl yn y darn. Nawr, rydyn ni wedi trafod yn barod, dylech chi fod yn dysgu berfau yn y ffurf ochrmenol. Lisez. Lisez le texte. Darllenwch y darn. Le thème ici, la vie quotidienne. Qu'est-ce que c'est la vie quotidienne sous l'occupation? Ac yn syth, unwaith rydych chi'n gweld hyn, la vie quotidienne sur l'occupation, rydych chi'n mynd I ddechrau feddwl dyma'r thema le rydyn ni wedi bod yn edrych ar hanes Ffrainc. La vie quotidienne sur l'occupation. Ac yn syth, répondez aux questions en français. Mae en français wedi cael ei danlellu I sicrhau ac I atgoffa chi eich bod chi gofod ateb yn Ffrangeg. Felly nid ymarfer llenwi bylchau, nid ticio'r plychau cywir ac ati, ond question, répondez en français. Et après, ici, vous pouvez utiliser des mots du texte dans votre réponse, mais vous ne devez pas copier des phrases entières. Il n'est pas toujours nécessaire d'écrire des phrases complètes. Si possible, vous pouvez écrire un seul mot. Nawr, dyma'r cyfarwyddiadau sydd o dan y cyfarwyddiadau sydd ar dop y sleid. Ac mae hyn yn eich atgoffa ac bod chi'n gallu defnyddio atebion o'r darn yn eich ateb. Fodd bynnag, ni ddylech gopio brawddegau llawn. Ac mae hyn wedi cael ei ysgrifennu mewn ysgrifen trwm. Does dim angen I chi ysgrifennu atebion mewn brawddegau. Il n'est pas nécessaire d'écrire des phrases complètes. Felly dim angen I chi ysgrifennu atebion mewn brawddegau llawn pob tro. A si posibl, os bosib, gallwch ysgrifennu geiriau unigol fel ateb os yw hynny'n addas. Cofiwch, dyma rhai o'r camau o ddar y rhestr wirio. Maintenant, on continue avec les objectifs. Maintenant, comprendre la question. Regardez les questions suivantes. Now, cofiwch, wrth chi weld y cyfarwyddiadau ar gyfer y cwestiwn, cyfarwyddiadau cyffredinol ar gyfer y cwestiwn, mae'n mynd I gofnodi chi mewn cromfrachau sawl marc sydd ar gael gyfer y holl cwestiwn. Ac yna, ar gyfer pob cwestiwn unigol, mi fydd y marciau yn cael ei roi mewn cromfrachau. Nawr mae hynny'n bwysig, achos mae'n gallu dweud wrthoch chi sawl ddarn o wybodaeth sydd angen arnoch chi ar gyfer yr ateb. Felly, maintenant, regardez les questions suivantes. Ici, vous voyez 4 questions. A, B, C, D. OK. Pour chaque question, réfléchissez. Pa fath o wybodaeth sydd angen arnoch chi I bob cwestiwn? Oes angen mwy nag un ateb?
Mha amser y ferf yw'r cwestiwn. Regardez question A. Qu'est-ce qui préoccupait le plus les Français pendant l'occupation? Donnez 2 raisons. OK. Qu'est-ce qui? Felly, réfléchissez. Qu'est-ce qui préoccupait? Qu'est-ce qui? Beth oedd yn pryderu? Donnez 2 raisons. Sawl ateb, sawl farn o wybodaeth sydd angen. Donnez 2 raisons. Cofiwch, regardez ici. 2 farc. 2 raisons, 2 reswm. Felly, question B. Pourquoi? Pourquoi? Pourquoi appelle-t-on cette période les années noires? Donnez 2 raisons. Encore 2 raisons. 2 farn o wybodaeth, 2 reswm. Pourquoi? Pam. Question C. Ici. Pourquoi les magasins étaient-ils vides? Donnez 3 raisons. Cette fois, 3. Pourquoi? Pam. Felly rydyn ni'n chwilio fan hyn am rhesymau ar gyfer B ac ec. Ac A, rhywbeth, beth. Question D. Qui a souffert le plus pendant le rationnement? Donnez 2 réponses. Rwch 2 ateb. Qui? Pwy? Felly rydyn ni'n chwilio falle am falle enw person, mudiad, par exemple. OK. On continue avec les questions. OK. Question E. Regardez les questions. Quelle était la cause de cette souffrance? Et F. Dans quels autres pays se trouvait la résistance en 1941? Encore. Meddyliwch am y restr wirio. Pa fath o wybodaeth sydd angen arnoch i bob cwestiwn? Oes angen mwy nag un ateb? Mha amser y ferf yw'r cwestiwn? Meddyliwch, par exemple, ici. Quel était? Beth oedd? Felly, pa amser y ferf était? C'est quel temps en français? Était. Et ici, F. Dans quels autres pays? Mha gwledydd eraill. Mha gwledydd eraill. Se trouver. C'est quel temps ici? Oui, c'est ça, très bien. C'est l'imparfait. Felly mae'r cwestiynau yma yn yr amherffaith. Felly cofiwch, os ydych chi'n defnyddio'r ferf yn eich ateb, okay, ond os dim angen chi defnyddio'r ferf i sicrhau eich bod chi'n defnyddio'r un amser y ferf. Felly, oes angen mwy nag un ateb? Ici, dans quels autres pays? Mha gwledydd eraill? Ici, 2 points. 2 farc. On continue avec les questions. Pardon. Regardez maintenant. G. Pourquoi les débuts de la résistance étaient-ils difficiles? Donnez 2 raisons. 2 raisons, 2 reswm, et pourquoi? Pam. Felly, ni'n chwilio am resymau eto. H. Pourquoi l'opinion publique française? Encore, pourquoi? Donnez 2 raisons. Encore une fois, pa fath o wybodaeth? Oes angen mwy nag un ateb? Mha amser y ferf yw'r cwestiwn? Utilisez ces questions chaque fois. I.
Question I. Qui a rejoint la résistance? Pwy? Pa fath o ateb sydd angen? J. Quelles étaient les activités? Donnez 3 activités. Felly y tro yma, beth oedd? Donnez 3 activités. Mae angen 3 ateb. 3 peth fan hyn. Eh bien, réfléchissez chaque fois, regardez les questions. Maintenant, un peu de révision. Nawr, fe welwch chi yn y cwestiynau rydyn ni newydd edrych arno, roedd rai o'r cwestiynau yn yr amser am perffaith, l'imparfait. Comment former l'imparfait? On va réviser très vite. Ici, les terminaisons. Cofiwch, l'imparfait yn Gymraeg, roeddwn i'n, par exemple, roeddwn i'n byw, neu roeddwn i'n arfer. Ici, les terminaisons. Et ici, comment conjuguer les verbes. Felly, ici, cymerwch y ffurf nhw o'r amser presennol. Par exemple, jouer, nous jouons. Finir, nous finissons. Vendre, nous vendons, etc. On laisse tomber, rydyn ni'n gollwng on et nous. Et puis, on ajoute les terminaisons. Yna, ni'n ychwanegu'r terfyniadau cywir. Et voici les terminaisons. Ion, ie, e. Et ici, être, c'est un verbe irrégulier à l'imparfait. Maintenant, petit exercice. Traduisez les verbes suivants en français. Roedden nhw, gwrywaidd, masculin. Qu'est-ce que c'est? Très bien, ils étaient. Numéro 2. Roedd hi benywaidd. Très bien, elle était. Roedd hi. Numéro 3. Roedden nhw'n byw. Utilisez le verbe habiter. Ydych chi'n cofio? Très bien. Elles habitaient. Numéro 4. Roeddwn i'n yfed. Quel est le verbe yfed en français? Oui, c'est ça, boire. Mais quelle est la réponse? Roeddwn i'n yfed. Réfléchissez. Au présent, nous buvons. On laisse tomber le nous et on. Et puis, on ajoute la terminaison. Je buvais. Très bien. Numéro 5. Roeddet ti'n gorffen. Quel est le verbe gorffen? Oui, il y a beaucoup d'exemples. On peut utiliser terminer, finir. Utilisez ici finir. Encore. Au présent, nous finissons. Laissez tomber nous et on. Et puis, ajoutez la terminaison. Très bien. Tu finissais. Super. Maintenant, on retourne aux questions. Cette fois, encore, l'objectif, trouver la réponse. Felly y tro yma, rydyn ni'n mynd I ddod I hyd i'r atebion. Nawr te, rydw I wedi torri lan y darn darllen I gyd fynd gyda'r cwestiynau. Nawr cofiwch, pan rydych chi'n edrych ar y darllen sydd gyda chi yn eich arholiad, mae'n bosib mi fydd llun gyda fe. Dydy llun ddim yn mynd I gael unrhyw effaith ar atebion, dyw ddim yn mynd I helpu chi gyda'r atebion. Ond, ar y top fan hyn, voici, o nhw,
La vie quotidienne sur l'occupation. Felly mae hwn yn ddangos eich bod chi ar y cwestiwn cywir, a cofiwch, mae'n bosib mi fydd y darllen ei hunan yn y llyfryn adnoddau. Ici les questions. Felly, os ydych chi'n feddwl nawr, os ydych chi'n fynd nôl i feddwl am y restr wirio, ar ôl i chi ddarllen y cwestiynau, a sicrhau eich bod chi'n gwybod sawl ddarn o wybodaeth, pa fath o ateb sydd angen arnoch chi ar gyfer y cwestiwn, yr awgrym oedd i fynd nôl ac i gofnodi yn y darn Ffrangeg y llythyren, hynny yw llythyren y cwestiwn, lle rydych chi'n gallu dod o hyd i'r ateb. Cofiwch mi fydd yr atebion yn nhrefn y cwestiynau. Ac fel hynny, rydych chi'n gallu sicrhau eich bod chi yn gallu gweld pob ateb cyn i chi ddechrau rhoi pen i bapur. Donc, ici, question A. Qu'est-ce qui préoccupait le plus les Français pendant l'occupation? Et question B. Pourquoi appelle-t-on ces périodes les années noires? Os ydych chi'n gwylio'n fyw, os ydych chi'n gwylio'r recordiad, mae modd i chi stopio'r recordiad, mae modd i chi ysgrifennu yn fyw eich atebion y blwch holiau cateb. Gyda'r recordiad, awgrymaf yn gryf eich bod chi'n stopio'r recordiad yn funud nawr, a wedyn ceisiwch ateb y cwestiynau cyn i'r ateb ei hunan ymddangos, ac yna mae modd i chi cymharu eich atebion. Et voici la réponse. Ici, maintenant, fe weler, felly cofiwch, rydych chi'n gallu defnyddio berf enw, ar gyfer eich ateb. Jyst dim angen i chi redeg y ferf pob tro. Felly, qu'est-ce qui préoccupait? Trouver assez à manger, surmonter les difficultés de la vie de tous les jours. Et pourquoi? Et la réponse, parce que la vie était dure, les Français ont dû prendre des décisions difficiles. Cofiwch, rydych chi'n ceisio defnyddio geiriau eich hunain hefyd. Ok, on continue. Le rationnement. Cofiwch, mi fydd y darn darllen wedi cael ei rannu i mewn i paragraffau. Nawr, does dim digon o amser gen ni i fynd trwy pob ateb yn benodol, ond awgrymaf wrthych chi wylio'r recordiad eich bod chi'n stopio. Ok, maintenant, C, D et E. Ok, où on trouve les réponses. Felly, j'ai noté, j'ai écrit C, D et E. Felly, byddwn ni wedi bod trwy y darn darllen i gyd i gofnodi llythyren y cwestiwn, cofiwch, i sicrhau eich bod chi wedi dod i hyd i bob un cyn i chi ddechrau ateb. Et maintenant, les réponses. Nawr, mae'r atebion yn dod o'r cynllun marcio cybac, ac fan hyn, par exemple, vous voyez donner 3 raisons. Mae yna mwy na 3 ateb fan hyn, ond dim ond 3 sydd angen. Ac ici, fe weler y gair ou, felly neu, felly mae yna dewis o atebion. Et ici encore, la même chose. On continue. Et maintenant, la résistance, question F, G et H. F, G et H. Felly fe weler lle rydw i wedi cofnodi'r llythyren cwestiwn i ddangos o le dwi'n mynd i ddod o hyd i'r wybodaeth. Cofiwch, wrthych chi wylio'r recordiad, stopiwch i feddwl am sut bysych chi'n mynegu eich ateb. Et voici les réponses. Encore, vous voyez, il y a un choix de réponse. Mae dewis o atebion. Ici, pour F et H. Et on continue. I, J. I, J.
Et voilà les réponses. Oui. Et ici, j'ai donné 3 activités ac fe weler rhestr o weithgareddau. Dim ond 3 sydd angen arnoch. Ok, merci. C'est presque la fin. Est-ce que vous avez des questions? Os ydych chi'n gwylio'r recordiad yn fyw, mae croeso i chi ysgrifennu eich cwestiwn yn y blwch holiac ateb. Ond i grynhoi. Siefwch, dyma ychydig o adnoddau i'ch atgoffa chi. Mae Cybac wedi darparu trefnyddion gwybodaeth ar gyfer lefel A dyma'r linc sydd yn fynd â chi'n uniongyrchol at y trefnyddion gwybodaeth fesul thema. Defnyddiwch rhain fel dechreuad i adolygu. Hefyd, adnoddau gramadegol. Nawr cofiwch, mi fydd y rhestr wirio yn eich helpu chi i fynd trwy'r y fath hyn o gwestiwn wrth i chi daclo fe yn eich arholiad. Bon chance!